Wel, bore da i chi gyd, a chroeso cynnes yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Mae gennym ni ychydig bach o newyddion cyffroes i ni yn gobeithio, neu'n bwriadu yn yr wythnos neu ddau nesaf, i ail ddechrau cyfarfod yn gorfforol fel eglwys ar Brynhawn Sul. Ni'n mynd i fod yn cwrdd am 5 o'r gloch, nid yn ein adeilad ni, ond mewn adeilad ar fenthyg i ni. Am fod yr adeilad yna yn caniatáu fwy o bobl i fynychu ar unwaith. Nawr, os oes diddordeb gennych chi, os byddwch chi'n hoffi mynychu'r cyfarfodydd hynny, please, newch chi gysylltu, newch chi anfon neges at yr e-bost sydd yn ymddangos ar ddiwedd yr oedfa. Bydd angen cofrestru. Yn dibynnu ar faint sydd yn cysylltu ac yn dymuno dod, mae'n bosib na fydd pawb yn medru dod bob wythnos a bydd yna rhyw fath o rota mewn lle, ond beth bynnag sy'n digwydd bydd rhaid cofrestru o flaen llaw, does dim modd just troi lan ar y noson fel petai. Ond i ni'n gobeithio yn dymuno'n fawr i gael eich gweld chi yno. Wel, gynnych chi ni weddio nawr, gynnych chi ni gyflwyno yr oedfa hon i'r arglwydd. O Dduw ein tad, thad ein harglwydd Iesu Grist. I ni'n parhau i ddiolch i ti am dy gynhaliaeth di dros y flwyddyn diwetha, ac yn diolch am yr bendith i ni wedi brofi trwy'r oedfaon rhithiol yma, a trwy cyfarfodydd eraill dros Zoom ac yn y blaen. Ond da, ydyn ni'n cyffesu bod ni yn cyffroi wrth feddwl am gael cwrdd yn gorfforol. Fydd yr cyfarfodydd hynny'n cael ei cyfyngu mewn sawl ffordd, bydd bod gyda'n gilydd, cael gweld yn gilydd a cael daddoli di yn gorfforol gyda'n gilydd yn gymaint o anogaeth i ni. A felly arglwydd ni'n gofyn, neu di'n cynorthwyo ni, fel eglwys efo'r trefniadau a'r paratoadau sydd angen i gwneud, arglwydd i ni eisiau bod yn ddoeth ac yn ofalus, ac arglwydd i ni'n gweddio yn neud i osod ar galonau, rai sydd falle ddim wedi bod yn dod i'n cyfarfodydd ni i gysylltu ac i ddod mwyn clywed mwy am dy gariad di. Ac am yr arglwydd Iesu Grist, yr un nath roi ei hun troso ni. O arglwydd, diolch nawr ein bod ni'r bore yma yn gallu dyfolu di ac yn gallu dod i rando ar dy air. Ac yn i'n gofyn nawr, neu di roi dy ysbryd glân di i ni, neu di'n bendithio ni, a neu di siarad â ni, neu di fod yn y canol unwaith yn rhagor. A mae'n bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Wel, ni'n mynd i ganu nawr gyda'n gilydd, bydd y geiriau yn ymddangos ar y sgrin. Gadewch i ni foli Duw gyda'n gilydd. Thank you.
am droi yn awr at air ein diw ni, ac ni'n mynd i droi unwaith eto'r bore yma at yr Efengil yn ôl Ioan. I ni ym mhenod 20, ac adnodau 24 i 31. Nawr, o'n i'n ddiolchgar iawn i Dewi Tudur am agor y gair i ni wythnos diwetha. Y treni oedd, bydde fe wedi bod yn gret, neu wedi gwneud lot o synwyr i ni edrych ar yr adran yma wythnos diwetha, oherwydd mae beth i ni'n darllen amdano fe, mae'n digwydd wythnos ar ôl Sul y Pasg. A felly, Sul diwetha bydde wedi bod yr amser naturiol i edrych arno fe. Ond ta waith am hynny, i ni'n yn hyderus bydd yr arglwydd yn siarad â ni y bore yma nawr wrth i ni edrych ar y gair efo'n gilydd. Nawr ni ddarllen gair ein diw ni. Nid oedd Thomas a elwyr Didymus, un o'r 12, gyda hwy pan ddaeth Iesu atynt. Ac felly dywedodd y disgyblion eraill wrtho, rydym wedi gweld yr arglwydd. Ond meddai ef wrthynt, os na welaf ôl yr hoelion yn ei ddwylo, a rhoi fy mis yn ôl yr hoelion, am llaw yn ei ystlys, ni chredaf fi byth. Ac ymhen wythnos, yr oedd y disgyblion unwaith eto yn y tŷ, a Thomas gyda hwy. A dyma Iesu'n dod, bod y drysau wedi ei cloi, ac yn sefyll yn y canol a dweud, tangnefedd i chwi. Yna meddai wrth Thomas, estyn dy fis yma, edrych ar fy nwylo. Estyn dy law a'i rhoi yn fy ystlys, a ffaid a bod yn anghredadyn, bydd yn gredadyn. Atebodd Thomas ef, fy arglwydd am Duw. Dwedodd Iesu wrtho, ai am i ti fy ngweld i rwy ti wedi credu? Gwyn neu byd y rhai a gredodd heb iddynt weld. Yr oedd llawer o arwyddion eraill yn wir, a wnaeth Iesu yng ngwydd ei ddisgyblion, nad ydynt wedi eu cofnodi yn y llyfr hwn. Ond mae'r rhain wedi eu cofnodi, mwyn i chwi gredu mae Iesu yw'r Meseia, mab Duw, ac mwyn i chwi trwy gredu, gael bywyd yn ei enw ef. Amen. Amen. Wel, diolch i'r arglwydd am ei air un i'r bore yma. Yna ni weddiod yn gilydd. O Dduw ein tad a thad ein harglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch i ti yn awr am yr hyn ni newydd i ddarllen. A fod yr arglwydd Iesu Grist unwaith eto yn ymddangos i'w ddisgyblion ac yn cyhoeddi tangnefedd iddyn nhw. Yn cyhoeddi tangnefedd i Thomas. Disgybl hwnnw oedd yn ansicr, oedd yn amau a ddim yn credu, ond dymuniad yr arglwydd Iesu iddo fe oedd y bydde fe yn gweld ac yn credu ac yn cael bywyd a thangnefedd wrth wybod fod Iesu'n fyw. Mae fe yw y Meseia, mab Duw, yr un a fi farw a'r un a atgyfododd. A ni'n diolch arglwydd, mae'r un yw dyfwriad a dy ddymuniad i ni'r bore yma. Arglwydd i ni falle efo cwestiynau, i ni falle efo amheuon. Mae yna bethau i ni ddim yn deall neu'n ansicr amdano nhw, pethau sydd yn ein poen i ni, arglwydd. Helpa ni. Helpa ni weld, helpa ni gredu. Ro'r tangnefedd yna yn ein calon ni, o wybod fod yr arglwydd Iesu yn fyw. Arglwydd i ni'n gofyn nawr wneud i ddod i'n canol ni. Bod ni'n dal yn yr oedfa hon ar wasgar. Bod ni ddim yn gorfforol gyda'n gilydd. Wrth i ni
wrth i ni digeisio di, wrth i ni darllen y gair, wrth i ni weddio nawr a chanu, wrth i ni rando ar y gair yn cael ei esbonio o arglwydd, de'r canol, siarad â ni. Ni'n diolch fod Ioan di cofnodi'r pethau yma mwyn i ni. Ni sydd heb weld Iesu mwyn i ni gael credu. Ac ni'n diolch fod y gair yma di cael ei warchod, i drosglwyddo'n ffyddlon dros y canrifoedd. Ni'n diolch fod wedi cael ei gyfieithu i'n iaith ni, a bod ni'n gallu darllen y geiriau hyn ac clywed y lais sy'n siarad â ni trwy'r air. O arglwydd. Arglwydd yn gweddi ni yw y bydde bwriad Ioan wrth ysgrifennu'r geiriau hyn yn cael ei gwireddu nawr yn yr oedfa hon. I bob un ohono ni. Arglwydd os ni'n Gristnogion yn barod neu di gadarnhau ein ffydd ni. Os ni ddim yn siŵr lle ni'n sefyll, arglwydd neu di roi'r sicrwydd ffydd yna i ni. Ac os na unrhyw un y bore yma sydd mor belled yn gwybod bod nhw ddim wedi credu o arglwydd. A wneud i nawr. Ddatguddio yr arglwydd Iesu Grist yn ei holl fawredd a'i brydferthwch, ei ogoniant. O arglwydd, tyrd. Clyw yn gweddi ni nawr o dad. A mynd bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu. Amen. Amen. Ond ni'n mynd i gael stori nawr i'r plant ac yn ar ôl hynny fyddwn ni'n canu unwaith eto gyda'n gilydd. Nawr te blant, i ni bore yma bron a bod yn cyrraedd diwedd llyfr Ioan yn y Beibl. A tybed beth yw eich hoff lyfr chi? I fi, heblaw am y Beibl, fy hoff lyfr i yw hwn. The Lord of the Rings. Mae'n lyfr hir iawn. Mae'n siŵr fod yn rhy hir i chi ddarllen, ond un dydd falle gewch chi ddarllen a gewch chi weld pam y dyma yw fy hoff lyfr. Pa fath o lyfrau ydych chi'n hoffi darllen? Nawr, mae pob math o wahanol lyfrau yn does. Mae rai llyfrau fel hyn, lle i ni jyst yn darllen nhw achos ni'n mwynhau y stori sydd ynddyn nhw. Neu, mae ydych chi rai llyfrau sydd yn trial dysgu rhywbeth i chi, fel siwd i goginio. Chi'n darllen nhw mwyn dysgu siwd i wneud rhywbeth. Neu, mae gennych chi lyfrau sydd yn rhoi hanes i chi, yn dweud am bethau sydd wedi digwydd o'r blaen. Mae gen i'r lyfr yma yn llawn o bethau na ddigwydd yn y flwyddyn ges i fy ngeni. Chi eisiau clywed rhywbeth ddigwyddodd? Wel, na i ffindo'n hen blwyddi. Hydref y 10 ar y diwrnod yna, yn y flwyddyn ges i fy ngeni, nath na gi o'r enw Raffles cael ei ben yn stuck mewn wal ym Mryste a gorfod cael ei achub gan ddynion tân. Wel, na ffaith ddiddorol iawn. Nawr, fi'n gobeithio, wrth i ni ddarllen llyfr Ioan, ac wrth i chi glywed am beth mae Ioan yn ysgrifennu am Iesu, gobeithio bod chi wedi mwynhau y stori. Gobeithio bod chi wedi dysgu lot o bethau. Gobeithio bod chi'n cofio yr hanes am Iesu. Ond nid dyna'r prif reswm pam nath Ioan ysgrifennu'r llyfr. Mae gen i fan hyn gopi o llyfr Ioan, ac mae Ioan yn ysgrifennu ar y diwedd. Y reswm pam mae wedi ysgrifennu hyn yw mwyn i chwi gredu mae Iesu yw'r Meseia, mab Duw, ac mwyn i chwi trwy gredu
gael bywyd yn ei enw ef. Dyna'r pwynt y llyfr Ioan, mwyn i ni gael bywyd. A sut ydyn ni'n cael bywyd? Trwy gredu yn Iesu Grist. A felly fi eisiau chi nawr jyst i feddwl, a trio cofio am beth i chi wedi clywed, yr holl bethau gwych chi wedi clywed am Iesu, yr holl bethau chi wedi dysgu amdano fe. A fi eisiau chi feddwl nawr wrth i chi gofio hynny gyd, a gofyn y cwestiwn mwyaf pwysig, ydych chi yn credu? A dyna ni'n mynd i fod yn meddwl amdano fe eto yn y bregeth. Ydych chi yn credu? Ydych chi'n credu? Na'r cwestiwn fi eisiau gofyn i chi y bore yma. Mewn un ystyr, ni'n dod heddiw at ddiwedd llyfr Ioan. Nawr, mae yna chydig bach i ddod. Mae yna rhyw fath o epilog ar y diwedd, rhyw ddiweddglo bach i ddilyn. Ond chi'n methu osgoi'r ffaith fan hyn bod ni'n cyrraedd rhyw fath o uchafbwynt llyfr Ioan. Mae Iesu wedi marw ar y groes, a mae e wedi atgyfodi. Mae e wedi ymddangos i'w ddisgyblion
Mae'n dod yr ail waith yma nawr mwyn trechu am heion I hyd yn oed Thomas. Ac yna, mae Ioan yn ysgrifennu hyn. Roedd llawer o arwyddion eraill yn wir a wnaeth Iesu yng ngwydd ei ddisgyblion. Nad ydynt wedi cofnodi yn y llyfr hwn. Ond mae'r rhain wedi ei cofnodi mwyn I chwi gredu mae Iesu yw'r Meseia, mab Duw. Ac mwyn I chwi, trwy gredu, gael bywyd yn ei enw ef. A felly na I ofyn eto, ydych chi yn credu? A ni wedi gweld reit o'r cychwyn, dyma yw pwynt y llyfr, dyma pam fod Ioan yn ysgrifennu, dyma lle ni wedi bod yn arwain ato fe o hyd. Ydych chi'n credu? Sa'n gwybod faint o'r gyfres yma I chi wedi bod yn ei ddilyn. Falle bod chi di tiwnio I fewn bob wythnos. Falle bod chi wedi ymuno yn reoledd, falle bod chi wedi ymuno'n achlysurol, falle bod chi just digwydd bod yn gwylio'r Oedfa am y tro cynta heddi ac yn clywed am y tro cynta am y ffaith fod Iesu, mab Duw, y Meseia wedi marw ar y groes a wedi atgyfodi a fan hyn I fod yn ymddangos i'w ddisgyblion. Ond y cwestiwn I bob un ohono ni, faint bynnag I chi wedi darllen a chlywed o'r llyfr yma, y cwestiwn nawr yw, ydych chi'n credu? Ydych chi wedi credu ac wrth gredu wedi derbyn bywyd? Dyma'r unig ffordd I gael bywyd tragwyddol, sef trwy ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Be ni'n mynd I weld bore yma yw fod dim esgusodion gennym ni. Mae gennym ni bopeth sydd ei angen fan hyn mwyn credu. A felly fi'n mynd I ofyn ydych chi'n credu? Nawr y peth cyntaf, y pwynt cyntaf fi eisiau I ni weld yn yr adran yma yw dydyn ni ddim yn gwybod be ni angen mwyn credu. Mae rhaid ni ddeall hyn. Dydyn ni ddim yn gwybod beth I ni angen mwyn credu. A ni'n gweld hynny yn amlwg iawn ym mhrofiad Thomas. A dyna lle mae lot o'r ffocws fan hyn yn dyfa ar Thomas. Mae'n cael ei gyfeirio ato fel Didymus, y gefaill, y twin. Ond fi'n siŵr bod lot ohono ni'n nabod wrth enw arall. Thomas yr amheuwr, Doubting Thomas. Na, ni wedi clywed am Thomas o'r blaen, a nes I awgrymu ar y pryd fod yr portread yma o Thomas fel disgybl chwit-chwat ansicr, fod ddim yn hollol deg. Cofio nôl yn Ioan 11, mae Iesu yn mynd I fynd tuag at Jerusalem, yr disgyblion yn rhywbyddio fe. Os wneud I hynny, maen nhw'n mynd I dyladd di, a mae Thomas yn dweud, gadewch I ni fynd hefyd gydag ef, mwyn marw gydag ef. Mae yna rhyw ddewrder yn perthyn I Thomas. Ac eto roedd yna amheuon. Nawn ni ddim yn gwybod lle oedd ar Sul y Pasg. Oedd ddim, falle lle dylse fe di bod, Ioan 20:24. Nid oedd Thomas a elwyr Didymus un o'r 12 gyda hwy pan ddaeth Iesu atynt. Nawr, dwi ddim yn dweud hynny'n glir, ond mae'n jyst rhyw awgrym yn does. Fod Thomas ddim lle dylse fe di fod gyda gweddill yr apostolion. Hynny yw, mi oedd na 12, oedd Judas wedi brydychu, felly 11, ond o'n nhw ddim I gyd yna, achos oedd Thomas yn absennol. Ond felly pan mae Thomas fan hyn yn gofyn am gael gweld Iesu, dyw e ddim yn gofyn am rhywbeth afresymol. Mae yn y bôn eisiau yr un peth am yr disgyblion eraill ti gael. Maen nhw wedi cael gweld Iesu, a felly mae eisiau'r un peth. Ac oedd hynny'n beth ddigon naturiol. Roedd wedi bod gyda nhw o'r dechrau. Mae eisiau'r un profiad
gafon nhw. A gweud y gwir, ar un lefel, roedd e angen gweld Iesu, mwyn gallu cybwlhau ei rôl fel apostol, fel llygad dist i'r atgyfodiad. Ond y broblem efo Thomas yw fod e'n mynd tu hwnt i beth oedd yn resymol. Mae yn mynd tu hwnt i beth oedd ei wir ei angen. Adnod 25. Dwedodd y disgyblion eraill wrtho, rydym wedi gweld yr arglwydd, ond meddai wrthynt, os na welaf ôl yr hoelion yn ei ddwylo, a roedd y mis yn ôl yr hoelion, a'n llaw yn ei ystlys, ni chreda fi byth. Nawr, doedd Thomas ddim angen hynny mwyn credu. Falle oedd angen gweld Iesu mwyn bod yn apostol, ond doedd e ddim angen hyn mwyn credu. A ni'n gweld hynny wrth allan ymlaen pan mae Iesu yn ymddangos, dydy Thomas ddim yn rhoi ei fisa yn ôl yr hoelion. Doedd ddim yn rhoi lawer yn ochr Iesu. A, wel, ni wedi gweld yn barod yn dyn ni. Chi'n meddwl am profiad Ioan ei hun. Nath ei weld y bedd gwag, nath ei weld y llieiniau, ac roedd hynny yn ddigon iddo fe i gredu. A felly, roedd Thomas fan hyn, oedd e'n gofyn am fwy o dystiolaeth mwyn credu nag oedd ei angen. Gael o enghraifft i chi. Os ydw i'n dweud wrthych chi bod gen i y peiriant yma o'r enw microwave, microdon, popty ping, a mae'r peiriant yma, mae'n gallu cynhesu bwyd, chi ddim angen deall y cwbl am sut mae microdon yn gweithio. Hynny yw, chi'n gallu gweld y dystiolaeth sydd ei angen wrth i fi agor y drws, roi rhywbeth oer i fewn, gwasgu'r botwm ac yna tynnu pryd bwyd allan o'r oer ar eich plat chi. Hynny, mae hynny yn ddigon. Dyna gyd i chi angen. Beth oedd Thomas fel petai'n gofyn amdano fan hyn oedd cael tynnu'r microdon yn ddarnau ac bod rhywun yn esbonio'r holl wyddoniaeth, y ffiseg tu ôl i'r peth. Oedd e ddim angen hynny mwyn credu. Ond mae'r un peth yn gallu bod yn wir amdano ni. Falle bod chi'r bore yma'n dweud, wel, ti'n gofyn ydw i'n credu, a byswn ni yn credu os oedd hyn yn digwydd. Neu byswn ni yn credu os o'n i'n gallu gweld hyn. Byswn ni yn credu os oedd Duw jyst yn rhoi y profiad penodol yma i fi. Dyma fi angen. Ond y gwir yw, a fi ddim eisiau patroniso neb, ond chi ddim yn gwybod beth i chi angen mwyn credu. Roedd yna lawer o bobl nath weld ddigon o arwyddion Iesu a nath ddim credu. A gallai siarad o brofiad personol a fi'n gwybod am llawer o Gristnogion bydd yn dweud rhywbeth tebyg, oedd na adeg lle o'n ni yn meddwl, byswn ni yn credu os oedd hyn yn digwydd. Neu cyn bod fi'n credu, byddwn ni'n hoffi i hyn i ddigwydd, i gael rhyw brofiad neu rhyw weledigaeth rhyfeddol dramatic am Dduw, ond nath hynny ddim digwydd i fi. A nath ddim digwydd i lawer o Gristnogion, ac maen nhw a fi wedi credu. A ni ddim yn gwybod beth i ni angen. A mae hyn yn dod ni at ail bwynt, sef mae Iesu yn gwybod beth i ni angen. Mae Iesu yn gwybod beth i ni angen mwyn credu. Na, mae gen ni gyd, wrth gwrs, ein cwestiynau. Mae gen ni gyd ein amheuon. A falle bod chi wedi bod yn gofyn am ryw arwydd. Falle bod chi wedi bod yn disgwyl ac yn gobeithio bydd Duw yn dangos ei hun i chi mewn rhyw ffordd penodol. Ond mae Iesu'n gwybod hynny. A mae'r arglwydd yn gwybod hynny amdano chi. A felly, sa eisiau chi feddwl fod yr arglwydd yn fyddar, neu fod e'n anymwybodol o hynny. A falle wneith ddim ateb chi yn y ffordd i chi eisiau, ond mae e'n gwybod.
Mae e'n gwybod beth sy'n digwydd yn eich calon chi. Mae e'n gwybod beth i chi i angen. Drychwch ar adnod 26. Ymhen wythnos, roedd y disgyblion unwaith eto yn y tŷ a Thomas gyda hwy. A dyma Iesu'n dod bod y drysau wedi cloi ac yn sefyll yn y canol a dweud, tangnefedd i chwi. Yna meddai wrth Thomas, estyn dy fys yma. Edrych ar fy nwylo. Estyn dy law a'i rhoi yn fy ystlys. A phaid y bod yn anghredadyn. Bydd yn gredadyn. Os chi'n darllen yn ofalus fyna, newch chi sylwi fod Thomas di gofyn am rai pethau penodol iawn. Oedd eisiau gweld yr olion yn ei ddwylo. Oedd eisiau rhoi ei fys yn yr olion yn ei ddwylo. Ac yna roedd eisiau rhoi ei lawe yn ystlys Iesu. A fan hyn wrth Iesu ymddangos, wel, mae yn cynnig yr union bethau hynny iddo fe. Mae'n dweud, geidi edrych ar fy nwylo, ceidi estyn dy fys, ceidi estyn dy law. Nawr, i ni ddim fod i ddarllen hynny fel addewid. Wel, os i fi'n gofyn am rhywbeth, byddai'n cael y cynnig hynny gan yr arglwydd. Ond y pwynt sy'n gen i yw, mae Iesu'n gwybod. Mae e'n gwybod beth oedd Thomas di bod yn ei ddweud. Mae'n gwybod beth oedd Thomas di bod yn ei ddymuno. Fod Iesu ddim yn weledol di bod yn ei plith. Doedd Thomas ddim wedi weld hyd at y pwynt yna. Oedd Iesu wedi bod yn bresennol. Yn gweld. Yn clywed. Mae'n gwybod beth sydd yn mynd ymlaen yn ein calon ni. Mae'n gwybod fan hyn hyd yn oed wrth gynnig ei ddwylo a'i ystlys i Thomas, bydd dim angen y pethau hynny arno fe wedi'r cwbl. Yn hytrach wrth iddo fe weld, wrth iddo fe glywed llais yr arglwydd Iesu. Mae hynny'n ddigon. Bydd Thomas yn rhoi'r cyffes, un o'r cyffesio mwyaf clir sy'n gennym ni. Adnod 28. Atebodd Thomas ef, fy arglwydd am Duw. Oedd Iesu'n gwybod beth oedd ei angen ar Thomas mwyn credu. Mae Iesu'n gwybod beth sydd ei angen arno ni mwyn credu hefyd. A mae hyn yn dod â ni at ein trydydd pwynt ni o'r bore yma. Sef fod Iesu wedi darparu popeth sydd ei angen mwyn i ni gredu. Ni ddim yn gwybod beth ni angen, mae Iesu'n gwybod beth ni angen, a mae wedi darparu yr hyn rydyn ni angen. Mae Ioan yn gorffen yr adran yn dydi, efo'r geiriau trawiadol yma. Adnod 30, roedd llawer o arwyddion eraill yn wir, a wnaeth Iesu yngwydd ei ddisgyblion. Nad ydynt wedi cyfnodi yn y llyfr hwn. Ond mae'r rhain wedi eu cyfnodi mwyn i chwi gredu mae Iesu yw'r Meseia, mab Duw. Ac mwyn i chwi trwy gredu gael bywyd yn ei enw ef. Wel, mae'n gallu bod yn rhwydd iawn i ni anghofio hyn. Os ych chi'n Gristion a falle di treulio llawer o amser yn darllen yr Efengylau, yn darllen yr hanesion yma am Iesu, weithiau ni'n meddwl bod ni'n gwybod y cwbl, ond dydyn ni ddim. Roedd awduron yr Efengylau, Mathew, Marc, Luc a Ioan, ond nhw'n gorfod dewis, ond nhw'n gorfod dethol be wnaethon nhw gynnwys. I ni'n clywed ychydig bach iawn am fywyd, neu 30 mlynedd cyntaf bywyd Iesu. A hyd yn oed am y 2 blynedd lle mae'r Efengylau yn ffocysu i sylw nhw, gweinidogaeth cyhoeddus Iesu, i ni pryn yn crafu'r wyneb. Mae'n cymaint mwy nath Iesu i'w wneud. Mae'n cymaint mwy nath Iesu i ddweud. Ond, maen nhw wedi cyfnodi'r pethau hyn, ac yn aml iawn wedi
trefnu eu deunydd nhw mwyn I ni gredu. Dyna'r bwriad. A dyna sy'n wir am y Beibl I gyd. Dyw'r Beibl ddim yn lyfr sydd yn trio ateb pob cwestiwn sydd gennym ni am bopeth, am y bydysawd, am ein hunan, am ddiw. Ond mae gair Duw y Beibl, mae'n dweud digon. Mae'r gair yn ddigonol. Mae popeth sydd ei angen arno ni mwyn I ni gredu ac mwyn I ni gael bywyd. Mae Iesu, gair Duw, wedi darparu hynny ar ein cyfer ni. Mae da chi bore yma, popeth chi angen mwyn credu. Chi'n gallu clywed am fywyd Iesu Grist, am ei farwolaeth a berthol yn eich lle chi. Chi'n gallu clywed fan hyn am ei atgyfodiad Wrth I chi droi at yr Hen Testament, chi'n gallu darllen am sut nath Duw paratoi'r ffordd ar gyfer Iesu yn dod i'r byd. Ac chi'n gallu darllen yr efengylau, yr tystion yma, y llygedystion yma. Ac yna, mae gennych chi weddill y Testament newydd sydd yn helpu ni ddeall yr hyn nath yr arglwydd Iesu. Mae'r cwbl fan hyn. Mae yno ein mwyn ni. A mae'n ddigonol, does dim angen mwy am ni. Falle byddwn ni'n hoffi mwy. Falle byddwn ni'n hoffi mwy o fanylion am gwahanol bethau. Falle byddwn ni'n hoffi i'r Beibl I ateb rai o'r cwestiynau sydd yn ni. Ond mae popeth sydd ei angen yma. Mae fel, os ych chi erioed I trio ffindo'ch ffordd I rhywle efo map. A wrth gwrs mae rai mapiau yn fwy manwl na'i gilydd. Ond dyw map ddim yn dweud popeth wrthoch chi. Dyw ddim yn cynnwys pob deilen, neu pob carreg, neu pob dafad, dyw'r manylion I gyd ddim yna, ond mwyn iddo fe fod yn fap defnyddiol, mae'n cynnwys popeth. Popeth chi angen mwyn ffindo'ch ffordd. Mae Iesu Di darparu'r hyn sydd ei angen. Yma yn Efengyl Ioan, mae gennym ni beth sydd ei angen mwyn credu. Ydych chi'n credu? Ydych chi'n dod ac yn ceisio'r arglwydd? Achos mae'r hyn chi angen fan hyn. Ac os gai dynnu, un wers fach ymylol, allan o brofiad Thomas, y lle mwy naturiol I ni gwrdd â Iesu yw ar y sil gyda'i bobl Allai ddychmygu fod Thomas fan hyn, mae'n cicio hunan bod ddim yno ar sil y pasg, ddim lle oedd I fod. Ac mae hynny falle'n wir amdano chi. Chi'n chwilio, chi'n dymuno, ffeindio'r atebion, chi'n gwybod bod yna rhywbeth ar goll, ond chi wedi bod yn edrych yn y llefydd wrong. Y lle iawn I edrych, y lle amlwg I edrych yw yng ngair Duw, ar fydd yr arglwydd, wrth I bobl yr arglwydd ddod at ei gilydd. Ac eto ni'n gallu esgyluso hynny, yndyn ni? Mae yna derm yn does, fi'n siŵr wedi cyfeirio at y blaen, FOMO, Fear of Missing Out. Fi'n siŵr oedd Thomas yn profi chydig o hynny ar ôl methu allan ar y sil cyntaf yna. Ond I ni, ni'n gallu treulio cymaint o'r amser ni'n edrych ar y cyfryngau cymdeithasol, neu'n darllen rhyw lyfrau newydd sy'n cael eu cyhoeddi, neu gwylio rhyw raglenni newydd ar y teledu, neu mynd I wannol cyfarfodydd, neu'n gwylio chwaraeon, neu'n gwrando ar ganeuon, achos ni ddim eisiau methu allan. Ni ddim eisiau bod pawb arall yn siarad am rhywbeth a bod ni ddim di gweld, neu di clywed, neu di profi'r pethau hynny. Beth petai ni yn teimlo fel ni am cyfarfod gyda phobl yr arglwydd
i addoli yr arglwydd, i rando ar ei airau, ac cael cwrdd ar arglwydd ar y sul gyda'n gilydd. Ond mae hyn yn dod yn ei at un pwynt, y pwynt ola i orffen. Pwynt ola yw, mae dim ond ffydd sydd ei angen. Dim ond ffydd sydd ei angen. A fi'n gobeithio mewn ffordd erbyn y pwynt yma yn Efengyl Ioan bod ni wedi deall hynny. Dyma un o nodweddion canolog yr Efengyl. Ni'n cael ein hachub trwy ffydd. Nid gweithredoedd sy'n achub, nid ein gallu ni sydd yn achub, s'dim lle gan unrhyw un i ymffrostio oherwydd i ni gyd yn cael ein hachub trwy ffydd. S'dim byd dy fi i gyfrannu i fy iachawdwriaeth i, mae Iesu wedi gwneud y cwbl. Ffydd sy'n bwysig, credu sy'n bwysig, trwy gredu yn enw'r arglwydd Iesu rydyn ni'n cael bywyd. A mae'n bwysig bod ni'n yn pwysleisio hynny ar ddiwedd yr adran yma. Do, fe welodd y Gragedd a Ioan a Pedr bedd wag. Do, fe welodd Thomas a'r apostolion a llawer o bobl eraill y Crist atgyfodedig. Ac oedd hynny yn fraint rhyfeddol iddyn nhw. Ond ddim dyna nath i achub nhw, chi'n gweld? Beth nath i achub nhw? Wel ffydd. A mae'r un ffydd achubol yn bosibl i ni, y bore yma, pob un. Adnod 29, dwedodd Iesu wrtho, ai am i ti fy ngweld i yr wyt ti wedi credu? Gwyn ei byd y rhai a gredodd heb iddynt weld. Nawr, nid pwynt Iesu fan hyn yw fod y rai fel ni sydd yn credu heb weld bod ni rhywsut yn rhagori ar yr apostolion ar enghraifft. Na, dydyn ni ddim yn fwy o Gristnogion, dydyn ni ddim yn fwy cadwedig. Ond pwynt Iesu yw bod ni ddim yn llai o Gristnogion, bod ni ddim yn llai cadwedig. A dyma'r union reswm mae Ioan wedi ysgrifennu y llyfr yma mwyn i ni sydd heb weld, i gredu a chael bywyd. Ac mae'r bywyd sydd gan yr arglwydd Iesu i'w gynnig i bawb sy'n credu, wel, yr un bywyd gwynfydedig yw e. Chi'n gwybod, mae hanes pob Cristion yn wahanol. Mae'n trywedigaeth ni'r ffordd yna nathon ni ddod i gredu i bob un yn wahanol. Ond yr un ffydd yw e. A felly, does na ddim lefelau gwahanol yn bodoli o fewn yr eglwys Gristnogol. Falle bysach chi wedi dwlu i fod yn y stafell honno, y noson honno. Byswn ni wedi. Ond doeddech chi ddim. A doeddwn ni ddim. Ond dyw hynny ddim yn esgus. I chi methu gweud, o'n i angen bod fyna mwyn credu. Chi ddim yn gwybod beth i chi angen. Mae Iesu'n gwybod beth chi angen. Mae wedi rhoi popeth sydd ei angen arnoch chi, a'r cwbl sydd ei angen arnoch chi yw i gredu nawr. Credu'r dystiolaeth. Credu gair Duw sydd wedi cael ei gyflwyno i chi. Yn ei lythyr cyntaf mae Pedr yn ysgrifennu'r geiriau hyn. 1 Pedr, pennod 1, adnod 8. Rydych yn ei garu ef, na welsoch bohono, ac am eich bod yn awr yn credu ynddo heb ei weld, rydych yn gorfoleddu a llawenydd anrheithadwy a gogoneddus wrth i chi fedi ffrwyth eich ffydd, sef iachawdwriaeth eich eneidiau. Mae'r ffydd yma sydd yn ein hachub ni. Wel, yr un ffydd yw e, ac oedd gan Pedr.
A mae'n dweud wrth y Cristnogion yma, chi ddim di gweld, ges i weld, chi ddim di gweld, ond yr un iachawdwriaeth, yr un bywyd, yr un llawenydd, yr un gogoniant, yr un Iesu, sy'n cael ei gynnig i chi. Mae'n cael ei gynnig i chi hefyd y bore yma. Mae wedi eto, chi ddim yn gwybod beth i chi angen. Gallwch chi ddim dweud, fi angen hyn mwyn credu. Mae Iesu'n gwybod beth sy'n angen arnoch chi. Mae'n nabod ni'n well na ni'n nabod yn hunan. Mae di roi y cwbl sydd ei angen mwyn i ni gredu. A'r unig peth sydd gennych chi wneud nawr yw i gredu. R'ych ffydd chi ynddo fe. Derbyn yn waglaw y bywyd yna mae yn ei gynnig. Ga'i ofyn, unwaith eto, ydych chi'n credu? Mwyn ei enw. Amen. Amen. Wel, nawn ni ganu emyn arall efo'n gilydd cyn bod ni'n gorffen ein hoedfa ni. Wel, gai ddymuno bendith Duw arnoch chi i gyd. Jyst i'ch atgoffa chi. Bydd yr oedfawn yma ar Bore Sul yn parhau ar ein sianel YouTube. Ond i ni yn bwriadu ail ddechrau ymgynnull ar Brynhawn Sul.
Os yw hynny o ddiddordeb i chi, os chi eisiau mwy o fanylion, yna please cysylltwch trwy'r e-bost fydd yn ymddangos ar y sgrin mewn munud. Gadewch i ni weddio nawr, gadewch i ni gyflwyno'n hunan i'r arglwydd. O Dduw ein Tad, i ni'n diolch i ti nawr. Fod yr efengil, yr newyddion da yma sy'n cael ei gynnig i ni, fod e trwy ffydd. Nid gweithredoedd, snym lle i unrhyw un i ymffrostio. A felly mae'r bywyd trygwyddol yma sy'n cael ei gynnig i ni yn Iesu Grist, mae ar gael i unrhyw un. Snym ots os ni'n hen yn ifanc, yn wryw yn benyw, yn gyfoethog, yn dlawd, snym ots pa genedl ni'n perthyn iddi, snym ots beth i ni wedi gwneud o'n bywydau ni, yn statws ni, snym ots am y pethau hynny. Mae yna wahoddiad. Ac mae pob un ohono ni yn abl i gredu ac i dderbyn y gwahoddiad hwnnw. Arglwydd, helpa ni nawr, os gweli di fod yn dda, i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist. Da derbyn y mawl a'n diolch ni gyd, a mae ti yn unig sy'n ei heiddi fe. Amen. Amen.